Oras madihita selalu na ruas ni huriat itu hatta nahin holongan. Narpung rohita sadarion di minggu sakse sima manang ono peluari adorang sohai heon ni Tuhan Yesus. Jehovah ro patupahon akka pabahenan hati goran. Jala di patikos uhum tusudina akka na nirupa. Jehovah do hagugota ido nido ni topik minggu sadarion di jauhon dehita asa marhaposan tu Jehovah dungi taru lima hita di hagugun na mar dapot atong tapuji ma Jehovah ay ibana do mangurupi hita saliling nililing na mare de mahita. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia natu mo palangi dohot tanon amen. Beta mahita manukap marsobah marsinggang mahita tu arupa ni Jehovah sitok pahita ay ibana ro debatata jalahita
bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring ni tanganna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham di hami halak nagaleon, di dahoro nagogodo musunami, saita duro hami di bahen alani hagaleon nami, di baheni hupangido hami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, mar hite-hite panonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangiun hamu apati ni debata di minggu sesagemima sadarion. Iman atas surat di sada kronika saplonom ayat 10 sada songonon maridok disi. Sisir hamu majahoba dohot hagonai. Toktom malului hamu bohina. Atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Saya parugui mahami mangulahon nao bartu patik mi. Amin. Tato poti marusatta nagudangi tu ado pane debata martang yang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalan abadia amanai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom kuhilala hami rikok doa sini roham disaluhut hami halak perdosaon. Alane ido ubahen na upa serep hami diri nami mar sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami. Tung na jojok do hami manibil sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru nalidu. Sai unang pabali hami sian jolom. Ala ni dosa nami aidang dihalo mohon roham hamatian ni akka pardosa alai hamuban ni rohana do lomo ni roham asa mangudu.
Ale di bata nami na marasiroha jalana badia. Sesama saluhut hage duhon nami dohot pangalusyon nami. Marhite-hite pangula nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot sinurham dihami marhite-hite panindangyon dohot haugon nitodi parbadia. Asa terapul situtu rohanami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho pahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhai sani dosatta. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diasaiho ahu marhite-hite sian akka dosam. Jalanunga dilujaiho ahu marhite-hite sian akka hajatomu. Ahu do tutu. Ahu sadiri manelesei akka pangalisyon alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapun ini wata nadi gicang. Amin. Tani dibata turpu epistel di minggu sesagesima sadarion. Tarsurat di sada Korintus sia ayat 10 saha 27. Aimolo hu hatahon barita nauli dang hasurungakui. Utakku hidadoi marjia do ahu au sohu barita ahoni. Asa ahado upakku oddo tina marmari tahun barita na uli ahu so hurugil hamu asa unang kupangasahon kuasaku di barita na uli. Nagabe songon Jahudi do ahu diak ka Jahudi. Anggiat hutogihon akka Jahudi. Diakka na ginonggoman ni patiki. Gabe songon na ginonggoman ni patiki ahu. Nang sotutu ginonggoman ni patiki ahu. Anggiat hutogihon akka na ginonggoman ni patiki.
diakka nagale gabi songon nagale doahu asa hutau gihon akka nagale i hupahobbar do diriku tusa sudina anggiat hupalua nanggo deba. Ima sahatna martua maakka na tumayon hatani bata jala na opyopsa. Amen. Nang berbahaya Tuhan memperlindungi babi Bebutal bebertibi Tuhan memperlindungi babi Yesus bertolong baturi di tanah tinggal lumut Yesus bertolong baturi Ondro di salelenai Oh Yesus bertahan aku Saya hamba berlindung bagi Pai masatos masaki Saya hamba berlindung bagi Yesus bertolong baturi di harapan tinggal lumut Yesus bertolong baturi Ondro di salelenai Taha tindakon maha porsiatai songon na hina tindakon nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita mandok ahu do porsia debat ido au pargogo na suatu urusan natu mapalangi dohotano au porsia Yesus Kristus an debata Jehovah na sasadai iman itu buhon si Maria naga biasa todi parbadia andorang suabuhan ido tuhatta na tumana bernit di pauman silatus nama terpajal do ibana di hau pinasilang na tua tubani toru dungi tanum na mula mangul dari patuluhon nama na itu surgo la kudus yang bata jahubana amana ipargogo na suatu rusani isi mana pai mamula sugu tu tanuon mau mihalat na mangulu dohok namate au porsia to di parbadia jalon sada huria nabadia huria hatopan hala Kristen akka nabadia doh dihasani dosa doh dihatai na mandok mulak maul suwut daging halak nang mate doh dihauduan nasura sudah amin. Tikting Minggu Seksa Gesima 7 Februari 2020 sada perjulo topik Jahobado Hagogota paduahon parhobas boy mata jaha di warta patuluhun tikting namasa Minggu Seksa Gesima sadarion Minggu tanggal 7 Februari 2021 ima Minggu Seksa Gesima manang ono puluh hari adorakso ari haheon topik Minggu sadarion ima Jahobado Hagogoata paduahon pelihat tu diakoni sosial
Hari Minggu tanggal 14 Februari 2021 Papung pelihat dohita tupak tu diakoni sosial ni huriatta alani tapi leon ma nadumenggan patuluhon sermon dohot rabot perhalado lawa makatai dohot pada sipon program dohot anggaran ni huriatta alani i hari Rabu alani hari Rabu tanggal 10 Februari 2021 sermon perhalado masuk pukul 10 sia wib alani nisosohot tu sude perhalado asareta roma dohoti sermon dohot rapaton opat parguru makatidakon haporsiaon parguru makatidakon haporsiaon na naung marguru nasailaon makatidakon haporsiaon nama nasida di hari Minggu tanggal 21 Februari 2021 di permingguan pukul 10 akapar guru makatidakon haporsiaon ujian tulisan manasida di hari Minggu 7 Februari 2021 jala ujian lisan ni dohotan ni natoras hari Minggu tanggal 14 Februari 2021 5 pasangan tonan situa di hari Minggu 7 Maret 2021 di permingguan harian pukul 10 wib pada paun ni huriatta do pasahat tohonan hasitua untuk aka calo situa nong marguru salilengon panopon sinode distrik 10 sia Bekasi hari Senin 8 Februari 2021 distrik 19 Bekasi patupa sinode distrik lau makatai program kerja dot anggaran distrik 10 sia Bekasi maringanan di HKBP Jati Asi masuk pukul 7.30 WIB datangnya koma asa dengan mardalan sinode distrikon papituhon pertangyangan wilayah di hari Rabu 17 Februari 2021 masuk pukul 20 WIB Pukaun ni huriatta ma pertangyangan wilayah di Gerejaon Laos udutat ma muse pertangyangan wilayah di Gerejaon Laos sobar matu aka wilayah na pertangyangan hari Selasa ima nama doodi hari Selasa jala aka wilayah na pertangyangan akari Rabu ima nama dohoti pertangyangan hari Rabu jala reta mahita ro alai Laos mematuhi protokol kesehatan mahita parhepengon ni huriatta di minggon boy mata jahat di warta saldo kas ni huriatta per 6 Februari 2021 huria defisit ma 80 juta 851.936 pusat 742.500 diakoni sosial 133.960-an pembangunan 1.300.000 sarana jalan dan parkir 83.859.720 jalan isoso matu sudi keluarga asa pasahatun pilihan pertangyangan bona tahun keluarga pukul 00 WIB pilihan bulanan dot pilihan permingguan virtual atau online akan nomor minggu di Jabu tuatta mana masuk parhepengon ni huriatta nomor 2 dana pengadaan sarana parkir dot dalan nunga dituhur huriatta lahan bidangna 570 meter hargana 4.250.000 per meter lawas sarana parkir dot dalan alani di hari koton panitia do dana lau magararon
tahap perjolo 1,5 miliar rupiah. Nunga sepakat panitia dot partano hatop ma gararon ni panitia tahap perjolon asaboi dipakai dalanon alani ini sosoma tu sude ruas ni huriatta asalade menitipon hapengna tu panitia lau pakeon ni panitia magarar tahap perjoloon paulahon ni panitia do akad dana nanititip nai marhite janji iman ni ruas dohot mengalului dana tuduru manang tuluar ni huriatta marhite proposal nang marhite pilihan nata papungu dung sidung permingguan lau ruar sian gerejaon alani ni sosoma tuhita sude namar minggu tikion asa tapeleon ma nadumenggan palimahon ulang tahun torop ni ruas ni huriatta namar ulang tahun di mingguon 47 halak perhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun hatane di bata nama dok di pasalamen siap bersada aisa plonom saya pamahapokku do ibana sarimatua jala patada dia okku tu ibana hatu okku songonima tikting namasa dohot parhepengon ni huriatta tu hattama nama masuk-masuk molate
Ameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate muna dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hata namar pungu di bagasan minggu seksagesima sadarion. Barita nauli dihita di mingguta sadarion. Imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya bid 20. Mamuka maisi an ayat 27 saat roh di ayat 30 sada. Songonon ma hatana didok disi. Buasa ma dohonon muale Jakob. Jala didoko ale Israel. Bunido dalaku maradopon Jehovah. Jaladang maruliuhu mau siat dewataku. Atehe dang dibotoho. Manang dang dung dibegeho. Dewata saleleng-leleng nado Jehovah. Si topa aka ujung ni tanoon. Dang ululuja manang madate ibana. Cala dang haduduan pikiran nai. Ibana balik mangalehon gugu tunaluja. Jala di pargugui situtu akana somar gelok. Loja peaka duli-duli cala madate cala tarsuladit akka namar daging natabos. Alai akka namar haposan tu Jehovah. Maruli hagugun mardapot-dapot. Gabe marhabong nilali manaik. Marlojungi nasida dangolo loja. Mardalani nasida dangolo madate. Ima sahatna. Situasi sosial na masa di tonga-tonga ni ngulu ni bangsa Israel uju di guriton si Yesaya. Manang dilubahon si Yesaya. Hata ni debata tu tonga-tonga ni bangsoi, tongon tarbuang do bangsoi di habuangan Babel. Tarbuang bangsoi tu habuangan Babel lima ala pangalahon ni bangsoi sadiri do. Nasolo hot satia marhapor siaon tu debata. Nalao marsobat wakka gana-gana. Jala mamilikon pelean situtungon penasida tu debata. Alai todina. Dang dohot di si na mamilihon pilihan si tutungoni. Ro penasida tutonga-tonga ni joro ni debata. Dang di si todina. Alanido ubahen na diuhum debata nasida. Jalatotu molo diuhum debata nasida tu habuangan Babel. Paru kilo do nagabe tinaon nasida di tonga-tonga ni habuangan ni. Paru kilon na niadopan ni bangso ima penindasan siat tonga-tonga ni bangso Babel. Kerja paksa naikon paksa honon ni bangso Babel ulah honon nasida. Tutudo boy nasida pauli bagas alai ala natarbuangi nasida. Dang marhasoan nasida di bagasan abuangani. Alanido baena di tonga-tonga ni natarbuang marukil ngolu nasida. Mangalului kambing hitam manasida. Didok nasida ma bunido debata sian nasida. Seolah-olah debata hohom dang mangula laho mangurupi nasida. Seolah-olah bahwa nasida di pasobu ditelantarkan debata. HP sasitonga. Ala paru kilonido. Nama baen rohana sida gabi marungut-ungut. Gabi mangalului isero nasala di tonga-tonga ni ngolu namasa paru kiloni. Jala dijalahi nasida hasalani. Marhite-hite na gabi mangguling hasalaan tu debata. Marhite-hite na madok debata dang peduli maradop pun nasida. Seolah-olah bahwa Tuhan itu diam tanpa ada perbuatan dalam kehidupan bangsa tersebut. HP nasida sadiri do di bagasan paru ngutung-nguton naima baen akka hata nasohata. Jalai idora bakona namasa di tonga-tonga ni ngulu ni hajol maun. Mulu marukil ngulu di colma boy do tubu akka paru ngutung-nguton jala macalahi akka hasalan di tonga-tonga ni nguluon.
Molo masa manuang situasi pandemi COVID-10 sia natadopi na berkepanjangan sahat rodi tikiot. Dohot akka cuaca na ekstrim di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta sehingga mengakibatkan akka bencana-bencana alam na masa. Adong tano na longsor, adong na banjir, adong dohot akka korban nyawa naikon aguan hosa. Di tonga-tonga ni nama saon, boy do gabe marungu-tungu colma di tonga-tonga ni ngoluna. Gabe madok di tonga-tonga ni ngoluna, pasal loason ni debata masa nama saon, seolah-olah bahwa Tuhan telah meninggalkan semua manusia yang ada di dunia ini. Hape sasitong ada dohonot tamanian, mungkin ra los omma singot-singot tu hita. Asalaho pajonok ko dirita tu debata. Molo masa pe nama saon. Asa debata sa diri totong nama dongani hita. Alai boy do torop jol malani dampak ni nama saon. Sahat rodi dohot tu perekonomian. Sahat rodi tu sendi-sendi na asing. Ujungnya di tonga-tonga ni nama saon. Gabi parungutung-nguton naro. Seolah-olah madok debata dak parduli maradopok kita. Alani mahamunak kadongan parjolo na yang idaota di bagasan turpukon. Si pahusor-husoron ni rohata. Debata Jahoba totong do parduli maradopon natinopana. Nakpe diuhum debata bangso Israel. Alani hatak kangon na sidaidang diputus debata holong ni rohana maradopon bangso nai. Dang gabe nae ngadok sakap ni debata laho pasobuhon bangsoi asa totong gabe mate sada-sada di tonga-tonga ni pabuangan Babeli. Dang ngadok sakap ni debata naroa tu tonga-tonga ni bangsoi alai paduli do debata di situasi na terbuangi pe bangsoi di sarihon debata do ngoluna sida boy do nasida pauli bagas holano tutui koning hoton nasida mari tonga-tonga ni ngoluna asa ingot nasida di tano habuangani molo peso di loas bangso Babel nasida iko marsob batu debatana songon na pinatu panis ne buka nesar iko marsob batu gana-ganaan nasida alai hot donian ikon marsob batu debatado nasida totong jala haholongan nasida sian nasa ate-atena rohana debata dakea debata manadikon natinopana alai totong parduli do debata di sude pardalanan ningolu ni colma natinopana di portibion jala laos di sido naeng nian togihonon ni namasai nasida supaya lebih dekat lagi kepada Tuhan dan sadar dari segala perilaku dan sadar dari segala perbuatan untuk kembali berpaling kepada Tuhan. Hamu baun nasida manian na tubu unak parungutung-ngutoni na ubalga molomuba nasida sian pangalahona na jati namanu dalhot debata dohot na menduakan debata di tonga-tonga ningolu nasida totu debata pe humon na do nasida secara berkepanjangan. Laos di simaranang dohoti tapi di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluon. Lami ko sadarat do kepedulian di debata maradopo kita. Molo taida nama saon di tonga-tonga ni ngolu ni kita nuaing. Molo songoni mabarita nama sa taringo tu pandemi COVID-10 sia. Adong do sia tonga-tongata na mangadupi adong. Alai torop do sia ruas ni uriata na mangadupi na malum daripada namate. Di tonga-tonga ni situasi pandemi COVID-10 sia di tahun na salpu 10 ono palak go na mate sia tonga-tonga ni ruasta ipe sada do na mate sia pandemi COVID-10 sia pa corona justru di sikon do onot totong di tonga-tonga ni do ngoluta paduli do debata di kita paduli do totong debata nak pe situasi maol tadopi nak pe situasi seolah-olah membuat hidup kita tetap dalam keadaan na lomos alai di tonga-tonga ni halomoson ni pikiratna halomoson ni gogota di sido debata mangula parduli maradopok kita jalai matadda ni holong ni roha ni debata maradopok kita dang di tadikko kita di tonga-tonga ni situasi pandemion alai di lehod do tutu gogo di hita alai huhut ni ikut totong do radutata protokol kesehatan unang gabe sotara doti protokol kesehatan gabe laos tapasobu lumobi di tonga-tonga ni partikian sinuaeng
Dina marjuta naum hona virus pandemi COVID-10 sia. Totu sia ni daota naeng maraliali nama hita totong doho viruson. Radema hita divaksin, unang majua hita gabi marlujungi ala naeng divaksin. Mabiar hita parjulu lomos. Mari kita tetap apa yang dilakukan pemerintah kita dukung bersama asabui hita malua sia tonga-tonga ni nama bibiari pandemi COVID-10 sia maradopon ngoluta. Na padua ko namunak kadongan naing rikot pahusor-husoron ni rohata marhiti-hiti turpukta di tikyon. Jahoba do hagogota. Jol mana tinopan ni debata terbatas do hagogon. Terbatas donang pikiran meloboi pe marhiti-hiti akka ilmu pengetahuan doh teknologi colma patupahon si patupahon na jala meloboi pe colma di tonga-tonga ni portibion maroding-oding di teknologi doh maroding-oding nang di akka persenjataan alai gumogo do debata taida mahamunak kadongen di tonga-tonga ni paralanan di ngolu ni halak Jerman na jolut bule dua do Jerman Timur doh Jerman Barat ise maboy madok danga dong be pardumuan ni na dua bangsa nasada bangson alai satok kiddo sanggulingo bugo di bae debata asamardame nasida jala di sido idaota hagogo ni debata patupahoni di tonga-tonga ni ngolu nasida sada komunis sada nari dak komunis alai gabe boy nasida mardum mungkin di tonga-tonga ni akka bangso nasik pena totong terbelah dua boy dora masaka na songonon dan gabi andal horon nasida molo petung dikuasai nasida teknologi molo petung gabi boy nasida maroding-oding di teknologi nabi nain nasidai tapi Tuhan lebih kuat dan lebih berkuasa atas segala ciptaannya. Bukti ni hagogo ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu ni colmain al-naldoi. Dakka bilangan ni colmain masa di tonga-tonga ni ngoluna. Si pata colmain naing harom ngoluna. Si pata colmain naing tarsulat di tibana. Bahkan si di tonga-tonga ni namasai. Si pata naing aguan hosa colmain. Alai di roro debatado colmain. Asamalua sian parmarani. Ido baena di hati dakon marhite-hite turpukon. Anggo hagogo ni jol mana tinopan ni debata hola debatado. Jala di sima rari kodang jadi mendua hapor siaota tu debata. Molo porsea hita di debata. Otapatta marohatta unang marhaposan tuaka uti-utian ni portibion. Unang marhaposa kita tu hagogon ni portibion. Ala gumogo do debata sian sude hagogon narong di tonga-tonga ni portibion. Molo taida pe adong boy colma ala ni hagogon portibi. Boy tahan ditagil, tahan ditalik, tahan dikampak. Alai taida ma. Ujung ni ngolu nasida. Dang manahan ni rodi saliling nililing na. Anggona manahan hola debatado. Jala hagogon di debatado totong na soadong. Boy mangasangi hagogon nasing di portibion. Ala ni maamunak kadongan. Naing ikon hangul honot tama hagogo ni debatai di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta dohot marhite-hite pos ni rohata di padongani onna jala ibana do totong nama jagai hita nama ngaramoti hita asabui hita mamolus akka namasa di tonga-tonga ni ngoluon jala unang gabe madaile hita dohot madao molo masa akka si parukil hono di ngoluon justru di sido debata patuduon huaso dohot agogonna alibana do napuna huaso dohot agogoni asaboy hita di roro di palua sia tonga-tonga ni paru kiloni songon sadarion nunga bongot tita tu minggu seksagesima ono puluh hari di jolo ni hari haheheon molo tuata Yesus Kristus marsita onon di bagasan portibion ala dosa ni jol mana di portibion ngolo marsitaono pehita di tonga-tonga ni portibion totu ala parukilon pardagingod doi tangala ni nagabe na martuhad do pehita asa marukil ngoluta anggo diakana parjoloi di tonga-tonga ni akka sejarah gereja marukil ngolu ni colma ala ni tuhani marukil ngolu ni colma ala na di paburu-buru halak ala ni guar ni tuhani ala hitan waing marukil hita ala ni pardagingot ta dope dibaheni manaing hapor siata sian tonga-tonga ni parukilon na tadopi na totong do mangula debata paluaho kita
Caladakola paluahon siya tonga-tonga ni pardagingon. Calaido na tinaon ni Jesus di minggu-minggu si taon nonna asaboy ita malua siya tonga-tonga ni aka paru kilo nala dosa hamatiani. Gabe colma na pinaluan itu hatta Jesus Kristus ita. Atong calota do hagugon siya Jesus Kristus si lao madongani kita di situasi pardalanan ninguluta sahat ro ditikyon molo marhaposan kita tu ibana. Amen martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan, dipaingot to kami di situasi na masa na huadupi kami sahat ro di taonon. Nung amat cegajang Tuhan na masaon. Dohot do musi do muaka cuaca na subuhi mangalekon anadenggan tutong-atongan ningulu namin na ekstrim. Na torop Tuhan na gabi mangadupi bencana-bencana alam. Na gudang Tuhan aguan harta, gudang aguan hosa. Alani mailihilik nami Tuhan nasiro ham say pasohot masudi na masao. Cala parguguy hami Tuhan mangadupi na masao. Molo pe marukil hami Tuhan unang loas hami gabe laos madili. Molo pe marukil ngolu ni sudi na tinopam di Portibio nala ni pandemi COVID-10 siaon hodo Tuhan parasi roha. Say cama pamatang isudi nasa jolma na tinopam masa margugu. Cala margugu imunitasna mangadupi pandemi COVID-10 siaon. Ali Tuhan saya si maroham. Dongani matotok kami, dongani nang ruas ni huriam na di bagasan parsahito tikyon, nangalani pandemi COVID-10 siya, dohot parsahito nasik pe Tuhan, wasom dohot agugun mi mapatuduhon, apehon tangan muna badia itu pamatang na, asa tanggal sahiti siya pamatang na sida. Pargugui ubat na pinakkena Tuhan, pasu-pasuonmu ubat na pinakkenain. Ali Tuhan asiroham nangaka program ni huria mope say homa Tuhan napatuluson dohot napasauto ni gabe hasangapon dohot amuliao di goarmo sahat di homa Tuhan daging dohot to dinami dongani mahami Tuhan palua mahami sian pandemi COVID-10 siaon lehon totok kay paso dihami mariti Jesus Kristus calo matang yang nami amen. Marede ita laos tapasahat mapiliata. Go
Rima ita jongjong. Babandongani dina posei ibara putera isi tawini asa maroloba Mauliate madi tuhatana mangalehon hatana di hita di minggu sadarion. Asatung takas taboto jala tabigi. Debata saliling-liling nadu jahuba si topak ka ujung ni tanoon. Dangululu jamanang madati iban. Jaladang haduduan pikiran nai. Iban ado silehon gugu tunaluja. Jala di pargugui situtu akan nasomar gelok. Atong ibana mata pangasahon. Asatung di pargugui hita di pardalanan ningo lutang. Dina tabulus dopen waeng ragam ni hamaolon di bagasan ngoluon. Taingot matuhatta pardenggan basai dodonga hagugota. Alayakan marhaposan tu Jahoba, maruli hagugun mardapot-dapot. Gabe marhabong nilali laho manaik, marlujungi nasi dadang ulu luca. Mardalani nasi dadang ulu madate. Sai marpos ni roha mahita tutuhan Jahoba hagugotai. Tatangyakon mapiliat taon. Ali de batama namina di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nading gando nasa uli basa nama uli utus. Upasatami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolo. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para siyang hami pilihanon. Pati bulon arajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam tada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongausongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion ang uluan siapa hari. Si samadusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. I hope pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho.
Cala di pasaorhon madamena tutodim. Amanamina nami sudi parhalado huria KBP Harapan Jaya pasahato tuhita selamat hari Minggu madihita oras calaunang lupa hita manginang pasasihon pilihan tu pengadaan lahan parkir dohot dalan di Tikion songonima hupasatami tu hamuna oras madihita.